Tibetan shinoka nung ashir, taküm arishi talang aser junga litsü atema meim tasaji, tesadang ka dang chiang, anasü jajang, asemsü menüang, aser tasazük kecha mali meimang. The secret of living well and longer is eat half, walk double, love triple, and love without measure. Meimchir ka taküm arishiji kanga dang tatsü, saka tali meshira ano iba dangji kanga agi tatsüba akümtsüji ana nung lir. Chiyungtsü tajung aika ajiba kiseng jagi shi temangji anema lidaktsür masü, saka temang arakzüa asentsü sentokba agidang temang rangbenji tashi ita anema lidaktsür. Ano kanga dang tongtibang kaji, asen mulung sentsü merükteta yuba ajanga, shi aser tanela anaprongla anema lidaktsür. Anungji asen mapatem ajanga tangar dang meimtsü aser ochishia aliba ajanga arishia alitsü tanep iba o ajanga asenoki angazükdi.